Hæ. Hæ. Þegar við tökum hjólin úr geymslunum til að nota í sumar, þá eitt sem mjög gott að muna. Ja, nokkrar hlutir. Já, það eru enda nokkrar hlutir. Í fyrsta lagi samt verður hjólið að passa. Þetta hjól hér passar til dæmis fullkomlega fyrir þessa konu hér. En síðan svona ákveðin tæknilegatrið sem erfiðara mun og þessin höfum við búið til minnisorð, sem depp. Nema bara með e, eða þú veitir eins og neppi nema bara ekki með enni heldur d og ekki með e. Já. Sem sé, dekkin verður að vera þrýstin og þau með ekki vera of gömul, endurskin, hjólið verður að vera sýnilegt bæði fram og aftan og svo verður náttúrulega að vera rosalega góða bremsur. Já, og hérna... Og bjalla. Ding dong. Svo Mikael þar með hjálm. Akkurat, við þurfum að kaupa þennan þetta þér, kæra vinkuna. Já, og mun að lesa hjólinu. Já, ég set þetta bara í vasan. Já. Já. Þú veist, svo finnst mér líka óslátt gott að, þú veist, mun að hluti bara með að syngja á, skilur. Þú veist, passa hjólið, tjekkaðu á því, eru dekkin, ekki örugglega ný. Hjálmaðu mér upp, mér finnst ég vera að drukna. Það er bara eitthvað. Ég er ekki tónskáld, skilurðu? Þetta er mjög fínt.